ko mai ko jang mai cha ba di cha ba ama Singapore tanol ka sai pori to muni sata ke porong logo hoto te mote buma besang lain ma ke pa sia ta bo sini buat di baru kasih besar sekali mana pori tong ta kamera di sekolah ang baru notong bela ang no bono naik ni kudu di to ang asik semi ya an beri ano sih kan saka san jarawa 7টা আর 8টা bisingo maisa di aman bori kya non bukuri kya ke ani lagi kaisa bondu tongo ang saka bono an bondu na tuniri na yang sanai maisa na to dori gota aini 5 na member pura puri che chance lesson kami se bisang pun se busuk time rok na bro 8টা konata horne acha amani sakang kuno walai mani ba am hero kuno kichu to chinogo walai ma kuno system se gre toto bani close ani basa chan pikung kawi tongo ani berinya kan thepsa pan khaine ko ang bo boni bin bung se jater pot kharjak dok tongo ngang te bono buske ador khai tonine bana buske asuk sin nung ba ka ham ke tong ngang ke pro te al ka borok ro be kuno kichu walai na amti walai ma ang bana jin advance sajak sing ke nyara walai na ta thandi kun bezalo ta thangdi kun party butu nine bui meeting khaipana rakhe no asuk tong কিন্তু সানানি ববব করে নংনা ববব করে যত নক সবই তং পায় দেন তাম ব সেন্সে নং থইবা আবা তো কাছে বেদালতা aja bos tong pujo ke nogo ke bu borok kreita boje je bithi chapro ke bu borok na time borok to borok excite bong bunga besar room kaisa ampure ani takesa khat pat pat tai ko gebong khato ke borok to ekun samay an khato khai borok thanglai asik gajani no dol khai maka amo boran busuk salo da fight of jaga na salo ya bo bo bakai ang bo rubber bo payo rubber ব্যবসা kayo tar mai ব্যবসা kayo ke bo bakai bo sawano taklai to mai motamuti saka ayo langsung am kono to kisa ka a dol khai pero gora kuno dere khara rokun mai na emna tam khai no ang kono kay ang rubber rawo kisti kayo amne besar ke khorok busuk an basa mang ne selama sa beri masa selaka tam khai to selata Chhattisgarh kaise bus kabar khai nai tong training system khlai tong an basa jing ke 11 pori tong tarpore se an basa jing ta kise pat tong an basa jing ni boje kono pori phane kok borok pori phana jagan hisab kono bo an masing nai iska basa ke sotoko jaga kanisang mane raja namoli simi busuk berarti jaga amti capture amtir pura perang mane raja namoli simi busuk berarti jaga amti capture amtir pura perang jaksan do asa se knowledge na wena be tong to mani ni sajo ni hik chi sai pan ni daw to tamu ba haying makala omo to ang buturo mai ang romang khai ang to bonu am khairi le kom bula abro mang khai ang khari jak amne ni mung khe an mung ke otu bihik ni je thijan an beri ni mung ke rupal o thijana serai ni mung khe serai ni mung ke yapti parak an parakai sipai tahu apa tu bor sipai elot betul kagos tu tor ni beli